Infinitives. Inshinga mu mbundo. Dear John, here are some new words to retain. Shuti yanjye Yohana, hano hari amagambo mashya yo gufata mu mutwe. Which ones? Na yahe? They are infinitives. Ni inshinga. Examples of infinitives. Ingero z'inshinga. To look. Kwitegereza. Look at the blackboard, please. Reba ku kibaho cya mwarimu nyamuneka. To go. Kujya. It's important to go to school. Kujya ku ishuri ni ingenzi. To come. Kuza. Charles, come here. Karori, ngwino hano. To tell. Kubwira. Can you tell me a story? Ushobora kumbarira inkuru. To speak. Kuvuga. Try to speak loudly, Peter. Gerageza kuvuga cyane Petero. To listen. Kumva. Mary is listening to the radio. Maria arimo arumva radio. To sit. Kwicara. The man is sitting under the tree. Umugabo yicaye munsi y'igiti. To wake up. Gukanguka cyangwa kubyuka. It's good to wake up early. Ni byiza kubyuka kare. To buy. Kugura. My father wants to buy a new car. Data arashaka kugura imodoka nshya. To give. Guha. If you succeed, your cousin will give you a gift. Nuramuka utsinze, mubyara wawe azaguha impano. To show. Kwereka. Can you show me the road to Kigali? Ushobora kunyereka umuhanda ujya Kigali? Thank you, John. Urakoze Yohana. Not at all. Urakoze nawe.